Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef daefluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr laqkhaq caertavni yawqnan navluf narhaq geufluf-eu dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq yawhuiq 8 yawzaq 5-anr nae 13 lafkhoer anr-eu garkawv pyeuf mae. Tiqpov-aq, Gaqbeqyaqnanq meuq-anr jawr-eu Lormav boqjir tiq ghaq-euq zaqkhav aqkuir aqlaf shir-awr nae narluf mae, arlawq. Noeqtmq khar maqza-aer pyeuf-ir-euq mae, arlawq. Aqyawf shirtaw taeqni pyeuf-ir taq-euq mae, arlawq. Manq dawq nar leqpyar-euq laer aer nga, arlawq. Aqkaq nar haqcanr yaw-euq laer khawf aer mae, arlawq. Lormav boqjir khoerghaq-euq zaqkhav tiq ghaq haqcanr yaw-awr nae gaqluf mae, arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, aqkuir aqlaf shir-awr nae yufyar-anr yabi ga-eu laer aer-eu ghaq, aqyuif nyir deuq mawrhaw-eu deuq siqnya taef-a, arlawq. Arhu ngaq-euq daefzir lafkhoer jir tanqpuq haw ma. Ngar 4 khof 5 khof taef-aer ghae ngae yawzaq-anr ngae, ngaqma teulof-aer tiqpov pyeuf-ir mae, arlawq. Aqkuir aqlaf shir-awr nae yufyar-anr taef-aer yabi yuf-eu aer-eu-aq, gaqnyir jir gawr yufyar-anr yabi ir-eu mae, arlawq. Kharngeur-eu jeq khoergawr yabi shaqjaeq mae, arlawq. Yawjawf yawf aernar-aer khar maqza, arlawq. Aerkhawf ni maqghae nya, arlawq. Aqkuir aqlaf shirtaq mirnae maqluv nya-eu baqdanae, maqir maqlar nya-eu baqdanae maqghae nya, arlawq. Iqnan aqduimaf hawluf-eu Jarlif heudeuq-anr khawf, Lormav boqjir heughaq-euq zaqkhav heulof pyeufluf gar yamawr mae, arlawq. Aerkhawf, aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqyawf-anr sarjax zif-eu aqyawf-euq zaqkhav tiq ghaq-anr yawmuiq-aer bosav-euq mae, arlawq. Yawmuiq-aer bosav-euq mae, yawmuiq paq-aer lavsav-euq mae, arlawq. Aerkhawf aqyawf nar duidui mae, aqyawf shaqdui dui mae, shirtaw taeqni shirpaq-aer pyeuf-ir-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer yashir-eu mae, arlawq. Noeqtmq jeq khawf jir lar-euq mae. Taqler taef-a, beular taef-a, muiqlar taef-a laer aer-eu khoer-aq jir shaw-euq mae. Heulof-aer noeq maqdov-aer pyeuf-ir-awr, noeqdui noeqdui-eu aryamq keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur Gaqbeqneq-euq meuq-anr lardov-euq mae, arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Gaqbeqneq-euq meuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu larkeuv-euq mae, arlawq. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yagaq ngae, Lormav-euq sanqpaq ir ghae-awr nae Yeqsur-anr kur-ir-euq mae, arlawq. Ngaq zaqkhav tiq ghaq heulof-aer narluf-a, heulof-aer khanqcanr yaw-awr nae shaqluf-a, heulof-aer pyeufluf-a laer, yawnav-eu mae, yawshaq-eu mae laer kur-ir mae, arlawq. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jov-aer naeq nga, Ngar nawq kanr lar-awr nae lavtaq naeqlar ma laer aernaeq mae, arlawq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, iqnan dawq heudawq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeq-euq dawq heudawq-anr aqduimaf yawteu teu laer hageuf kar-eu. Aqdui-euq nymr-anr Sanqpaq Yeqsur oe-awr lavtaq naeq le taef-a. Aqmeq. Aerkhawf ni Lormav-euq boqjir heughaq aqjox-aer aernaeq-euq nga laer ngeur nar, Sanqpaq-or laer aernaeq mae, arlawq. Yeqsur bae, Ngar-aq yaer ghawqmyani jawr ma laer, ngaq-euq yaer deuq ghawqmyani jawr-eu lafkhoer, yawqghaq navluf ngaq aerdawq narhaq mae laer, khoerjeq mr-awq laer aernar mr mae laer, khoergawr ir-awq laer aernar ir mae laer, khoerjeq janr-awq aernar janr mae laer, yawqghaq navluf ngaq-euq aerdawq narhaq mae laer aernaeq mae, arlawq. Khoerlof durni jeq, Sanqpaq Yeqsur nawq nae dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-euq khawf, ngaq-euq zaqkhav taqler taef-a laer aernaeq mae, arlawq. Ngaq-euq nymr-anr nawr lar ur-eu maqgeur nya laer, sharnoeq-awr sher nyir deuq, pyurshuir jav duidui-eu boqjir tiq ghaq, Sanqpaq Yeqsur-anr arnavni taqhuiq-eu nga, Sanqpaq Yeqsur-anr arnavni yawzeu baw-eu nga laer ngeur nar, sharnoeq-awr sher, aqduimaf tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-a, arlawq. Nawr ngaq-euq nymr-anr urlar gar maqgeur nya laer, nawq nae dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-awq, ngaq-euq zaqkhav taqler taef-a laer aernaeq mae, arlawq. Dawq heudawq-anr Sanqpaq Yeqsur yagaq ngae zanqler-eu mae, arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq khawf maqngeur. Lormav tsawrhaq pyeufluf-eu, heunav nav-aer jan-eu nga laer, heunav nav-aer jan-eu ngar maqmawr ha siq laer aer-eu mae, arlawq. Khoerngae povjawr-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jov-aer naeq nga, Tov mar-iq nawr ghofler-awq laer aernaeq mae. Nawr jan-eu lof-aer pyeuflar luf-ur laer aernaeq mae arlawq. Aqgar yawzaq 13-anr hawnar yamawr nga arlawq. Nawr jan-eu lof-aer pyeuflar luf-ur laer aernaeq-awr bi ghofler mae. Sanqpaq Yeqsur nae dawq heudawq ngaeqdov ghae-awr nae, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer tiqpawf-iq maqkar-ir ni, Lormav boqjir-euq zaqkhav khoerghaq yawkawr ma-aer taqler-euq mae. Arlawq, aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan gaq-eu nyir deuq-or, yawqghaq navluf-ur khawf ghaq bifmawf mya. Ngaq nae taq-awr nae, ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer ghaq biflaf-euq deuq aqyuif nyir deuq-anr parbi khawf naeq-eu ma arlawq. Ngar byan mirnae, ngar guq mirnae, aqyuif nyir deuq-anr maeq-eu tsov maqngeur arlawq. Ngaq nae ghaq yurgeuf-eu deuq aqyuif nyir deuq-anr parbi khawf naeq-eu ma. Ngaq-euq lafkhoer jir noeqshaq-eu jav mae. Ngaq-euq lafkhoer jir noeqdui-eu jav mae. Ngaq-euq lafkhoer jir noeqtmq jeq jir lar-euq jav mae. Aqyuif nyir deuq jir jav taef-a laer jan ma arlawq. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui jawrluf-eu meuq-anr aqdui-euq dawqpae oekeuv nga laer aqduimaf hageuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur-anr aqduimaf kur kar-eu. Sanqpaq Yeqsur-anr aqduimaf ha kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqduimaf cavgaq jawrgaq kar-eu. Khoerlof janr ngae jawr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr nae dovle-euq dawq-aq, aqdui-anr jawrshar bidov lar taef-a. Aqdui-euq zaqkhav-anr, aqdui-euq zaq, aqdui-euq ur, aqdui-euq aqyuif aqnyir, aqdui loq-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur-euq dawq khoer byanlar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuflar taef-a laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof dzawgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.